Connaissez-vous ces anecdotes sur Janis Joplin? 1. Une carrière fulgurante. La carrière de Janis Joplin est celle d'une comète. Elle n'aura signé de son vivant que 3 fabuleux albums et un autre tout aussi fameux, Pearl, à titre posthume. 3 groupes peuvent se targuer au total de l'avoir eue comme chanteuse, elle et sa voix surpuissante. Il y a eu le Big Brother and the Holding Company, le Cosmic Blues Band puis le Full Tilt Boogie Band. Quelques années seulement d'activité, mais qui ont suffi à l'imposer comme une légende vivante, puis comme un mythe du Flower Power. Bête de scène, sa prestation à Woodstock, en dépit des drogues dans le sang, est restée gravée à tout jamais dans le marbre du rock. 2. Un sex symbol. Vous connaissez la chanson qui dit « rock dit sexe ». Janis Joplin ne fait pas exception à la règle. À l'époque du mouvement hippie, la libération sexuelle est de mise. Tous à poil. Ses partenaires ont été nombreux et nombreuses. Il y a eu lui, puis elle, lui et elle, et eux. Outre les inconnus d'un soir, il y a aussi eu quelques célébrités. Un casting 5 étoiles en la bonne compagnie de Leonard Cohen, Jim Morrison ou encore Eric Clapton, pour ne citer qu'eux. Mais pour Pearl, son surnom, ce sont aussi les femmes. 2 idylles connues, l'une avec la musicienne Jay Whittaker au début des 60s, puis une relation sulfureuse quelques années plus tard avec Peggy Caserta. 3. Elu, garçon le plus laid à l'université. Elle est sans conteste un véritable sex symbol des années 60. Mais le refrain était tout autre la décennie précédente. En réalité, avant de devenir la rockstar libérée de la contre-culture, Janis Lynn Joplin se faisait malmener. Nous sommes dans les années 50, au Texas. Au lycée, on la traite par différents surnoms pas franchement très sympas. Elle est la pig, le cochon, ou encore le freak, le monstre. Aller à la fac ne changera pas vraiment la donne. À l'université d'Austin, elle est élue garçon le plus laid du campus. 4. Une dépendance aux drogues fatales. Mais certainement que ces lourdes brimades ont laissé leurs cicatrices. Fan inconditionnelle des beatniks avec qui elle partage leurs valeurs, elle s'essaiera rapidement aux substances adorées des Kerouac et Ginsberg. C'est en posant le pied à San Francisco en 1963, après avoir dit bye-bye à son Texas conservateur, qu'elle découvre pour la première fois les amphétamines. 2 années de galère où elle tente de se faire un nom, à mesure que les drogues et l'alcool prennent le pas sur sa vie. Malgré une courte éclaircie au milieu de la décennie, elle retombe pleinement dedans, héroïne en tête. Une dépendance croissante qui lui a coûté la vie,